Hai berok norok bahai tongbai khaklayo jotono kaham tongbaina phaidi hingkangke tongte kaisa kokborok kothoma salanyai kokborok kothoma angka sinai sia salbai hor phero phaidi hingkangke kokborok kothoma rwksalai phaidi hingkangke जों khoroksa borokni tai okokborok kothoma angka motivational tai जों okokborok kothoma khana kangke जों belai kheno kha thangsaoano tai जों kaham haimyabo businani rwngano khajani bairok जों jotono saimano salsa tongthok tongnamo chungkha hingke boini kalbari thani tai salsa salnoi tongthok tongnamo chungkha hingke melao thani tai sapta 5-6 din tongnani tongthok tongnamo chungkha hingke tako bukhorok naro berainani thani tai mas kaisa 2-3 mas tongthok tongnamo chungkha hingke dol lokbai nungoi chawoi awol beraidi tai bosor kaisa kanoi tongthok tongnani mochungkha hingke kajagoi paidi tai kajagoi paikha no जों jotoni kugono khnalaio voices aporka tamusinai loan nanani bosogya bike painani tai podre pod nukhungo problem painani sengo tai जों obahi ngyatoi जों jorano romoi khasinani bagoi ang obono kokborok kothomano rwsawi kok sanai tai जों lasimani bojaga kirimani bojaga kirina nang bojaga lasina nang जों abo sinani nangnai tai okokborok kothomano khana kangke जों aso jorale siwano ang khakhaio phaidi hingkhe khoroknoi borok belaino close friend tai khoroksa hingkhe nepalni bini mung mohesh tai te khoroksani mung hingkhe sonju bo asamni borok knoi close friend bahai ke wngkha himale bairao borok kaisa samung urtugoi rang ajinani thangmani jagao malai laiui borok knoi belaino close friend wngkha tai nepalni mohesh hingkhe bo belai kheno restaurant no thangjak tai thangai bo loingjak tai saljake o asamni sonju no talangoi bo restaurant no thangka hingkhe no sonju hingkhe bo waisapno obo hai restaurant no ma hayo koba bo belai no bini mokol log malang hai ongoi nai yang manasika tamoni bagai himale restaurant no belai no bodro luk tai belai no sinai nungnai gentleman mang hingkhe selabo tongo bori bo tongo abahani bagai table bo kuchung tai belai naithok nungma bagai bara asona rosruno mudru hai tongnani sanani rungthai hai ongoi nai tongjakha tai mohesh bai knoi borok knoi table asogoi borokni samung numungni bagai order khaikya order khlaimani pore hingkhe no aboni srapsa hingkhe no khoroksa bikari phaiui waisabai no sonjuni yathi yaphango klai rwphaikya hingkhe no tamoni bagai klai rwphaikya himale ano rang kisa parisak nini bwkha tongkha maya tongkha ano rang kisa rwdi tai ani bihik bwsa hamya 2 din tongoi mai masaya tai nora ano khairugoi riya hingkhe ani poribar kebasa kosto ongoi isu thibeni kya nono bhagwan khairogano nono arshibad ruano nung ano theka par khlaimani hinai yathai yagromoi khulumoi tongphaikya tai afroke no o sonju bo palamaliya yang nasigini emale bono mangse nasikjak boi abahai ke nugui bo wansoka phat rang rui nai omo bikari no bari pai rohmani chau hnai bo wansoka tai abahai ke bo basawi nai bini sola khonogoi bini pars kariwoi rang rohna naifru hingkhe no je nepalni mohesh bo mana khaikya rang tardi hnai tai o sonju wana jaka bo tam khlaimasa ya ba ekdum tongna rungya hai ongoi thangka tai o nepalni mohesh afroke bikari no saka khanade ani kok hningnai
tai o bikari no bo tamo hini saka malai bo saka nungkha boyos bo komko 30-35 bosor sikuni boyos tai nung yathek yak tai mokol tai nini khunju bukuk bebak se kaham nung bahike o boyos nung bika sanani lasiada hwnai a bikari no kutukha tai o Asamni sonju Mohesh no manakhai kya ta kutuk di hnai rang rohari bari paima saw hwnai Nepalni Mohesh no saka tai Nepalni Mohesh saka sonju no nung liar kha tongdi ang khlai no je khanya tongman ang sawana hwnai Nepalni Mohesh tebose bikari no hanani nangkha naji ang kha Nepalni te khorsa ani dol sonju ikomo nung bika sanmari borok bongkha Asamni si जों बिहिक बोसा पारा निजिनि देश राज्यो खिबिनाय नंनि ओ राज्योआव फायै जों रां आजिनानि फायो आसा हासाल माके किन्तु नोंलाय तिनि तामंखा हामालाय नायनायदि निजिनि राज्योआव आसो जे सामं गोबामा तङैसे जों आसा हासाल नि फायैनि आरो रां आजिफाय तंफायो दिनै नोंलाय निनि राज्योआव से नों रां आजिमाया ताय नों लासिनानि दरकार होननाय आ bikari no hanka hake bikari hanjaka hanka no bo truk he lasi jagani ajagani kutuli thanani nangka tai Asamni sonju je Nepalni Mohesh no sanani nangka nung omo tamasa khaikya nung bono 100-200 rang ri reho kahangkan se bari pe khamu nung tangoi bono asa hake kutuna nangka ba hanai bo Nepalni Mohesh no saka tai Nepalni Mohesh saka sonju no naji bono jodi mohike hanya hangke bini jindagi o bo kuno khlai mangla tai bo oba hike mangno bikha birei tongnani mangsa rongnai oba hai borok no sikharnani hingga oba hike no ma hanai tai bo oba hike hanai krini bagani bo tini sakjora bo bikha birnani jengo botai jodi tini ani hinjangmani bai angbono hanmani bo jodi bukha nangka hangke tai nangna sanangnai bo jodi wansongna rengkang hangke bo tinini simi ba khanani simi bo samung tangai bini bihik bosano kaham kano aji ucari manai tai bo abono wansog nani rengnai tai obake hanai kerini bagaino bo tini bikha obake sanani loyingo obo ani wansong mong hane aproke sajang mahingka je o Asamni mo sonju bo sajang mahingka hapini yang nasigei bo tongna rengya hai ngi tongkha tamni himale bo fast restaurant no thangmani tai borok kono nyamang yang guri nya harini mele borok kono nyamang boi lok he na hajakma tai meng siring srop ngi thangmakya sudu borok kono ni kongmangsa boi khanalai tongla siro tai aproka borok kono bo siring changlai khala si jang mahing lai tai aproka no srapcha hangkano masa yafa khoroboi rekha tai masa yafa khoroboi rekha hangkano jai restaurant no sala buri tongnai rok truk ke beba jotono basa unyai Mohesh bai sonjono yapa khoromnani chenglaikha tai aproka borok belaikeno borom mangkha tai yapa tangai khorop ma le obonongkha je khoroksa obahai bikhari no sikha kebori manai krei tini je Nepalni Mohesh asa kahamke je sikha gyan mani o sikha gyan kebo ama babu phuno roi maya tai ama babu jodi nogrogo obahai kutukhangke bogra jonagla thamu tini obahai restaurant nogo obikhari joto lukuni boskango obahai kutukjagai bolasina bo nangkha tai bo dukhu nangna bo nangkha tai nangna bo nangnai tai bo khasina bo nangnai tai je o Nepalni Mohesh kok samani kasikono nangya bo krei tai bo rangbo kha nangnai bo rangbo ajinani sirnani bo nangnai obo ang khakhayo phadi hangke sung okobor kothomano khanawoi Mohesh bai tai sonjoni kothomano khanawoi sung tamo srungjanai man hangko obono sungkha lasinani bojaga lasina nang bojaga kirina nang abo sung saimia phadi hangko omon kisa salayana sung bojaga lasina nang abo sung sia sung nugo sini je baksa borokni sago ba nukhungo rangmanthai sanedi hnai dagi masudo lasi jago resono thangai kisa marumu thogedi kersinu thogedi abo sudo lasi jago
tai bazaro kisa dogan kisa thangai kisa motui mani paina hadi abo lasijago tai sung abono kaham ke explain tai one sogoi nai ne ke hangke sung belai kheno saya ngi tongo tamni bagi mala sung lasinani bojaga nang abo sung sia tai sung kirijago sung boja kirinani nang abo sung saimiya tamni himale sung master bai kok sanai kiriwo koto officer bai kok sanai kiriwo police bai kok sanani kiriwo oba hairok sung belai kheno nukjago doctor bai kok sanai kiriwo lasiwo sung tamni bagai aba hayung ge sung siani bagai nyo sung tamni police no kirinai tamni sung koto officer no kirinai tamni sung master no kirinai tamni sung okra sakra no kirinai abo sung kaham ke busiani bagai nyo sung tini ahajora kiriwoi sung tini agugoi me ngi tongo asol koko obose sung police rok bai agungna sanangnai ba koto borok rok bai sung agogoi borok bai sung tongnani se saitongnani nangnai tamni himalaya borok ka sikato borok bai tongoi ma hangke gian thaisa thani sung mamphai mangno tongnai tai sung borok no kiriawoi ang khongmani kroi ba ang buino punongma kroi ba ang kok hamia samani kroi ang tamle kirinai laisinai abo sung bukhao karakka wansonani nangnai tai buni do phani borok hangke belani simani baganyo goyam thain thaijam pono phaloi peparo suja khlai borok thain thaijam khlaioi peparo khlainai bo lama kha asugoi tongai tal thain thaijam khlai tal bthai tamokhe sini borok hangke resona thana chalasi sinai oba hairok sung kwbangma jaga rok nugo phajingga sung oba hai kirma lasima jaga sung bojaga kirina nang bojaga lasina nang abo sung kaham kono saima lanyani bagai te kaisa phanya kotha mawo ani kobrok kotha mawo ang tuoi phayana tai norok soya kare nanyani bagai ani o kobrok kotha mano norok like comment share tai subscribe khaina tapokdi tai norok bo oba hai samong kaham khlai punukdi je motai rokni ashirwad bai nongni tongmono nugoi joto lukurok ma srngna tei asuk sawinyo jotono no hambai।